Hoy les voy a enseñar a hacer fluffy slime o slime esponjoso. Para eso vamos a necesitar pegamento transparente o plasticola, pintura que es opcional, jabón líquido para lavar la ropa Ace o Ariel, brillantina que también es opcional, un recipiente para hacerlo y una cuchara o algo para revolver, y espuma a afeitar lo que le va a hacer lo gordito y un poco de agua. Lo primero, vamos a vaciar el pegamento, la cantidad que ustedes quieran. El recipiente está un poquito sucio, pero bueno, yo vaciaré. Y ahora le ponemos espuma. Y lo revolvemos. Y ahora echamos un poquito de agua. Y ahora la pintura. Si es que tiene pintura. Y lo revolvemos. Y ahora, si quieren, le pueden echar brillantina. Yo no me gusta. La revolvemos. Y ahora vamos a echar el jabón líquido para lavar la ropa. Y lo revolvemos. Y van a ver que se va a ir despegando de a poquito. Y le vamos a poner un poquito más. Yo tengo en este recipiente y lo revolvemos. Y así varias veces. Bueno, me quedó así. Está re bueno. Le puse un poco de brillantina y si le ponen brillantina es mejor. Está muy bueno, me encantó. Me gusta mucho. Y bueno, esto es lo último de este video. Suscríbanse, darle like y activar las notificaciones para que no te pierdas ningún video. Chao, hasta el próximo video.